Unreal Engine 5. Konami. What a thrill with darkness and silence through the night. Nossa, que foda. What a thrill. I'm searching and Snake. I melt into you. What a fear in my heart, but you're so supreme. I give my life not for honor, but for you. Caramba, que introzinha da hora, mano. In my time, there'll be no one else. Crime, it's the way I fly to you. I'm still in a dream, snake eater. O maluco comendo cobra, velho. Through the rain, Por isso que o nome dele é Snake. Ele come cobra. on a tree frog. Tem nome não, né? Ordeal, the trial to survive. For the day we see new light. I give my life, not for honor, but for you. In my time, there'll be no one else. Crime, it's the way I fly to you. I'm still in a dream. Um menino lindo. I'm still in a dream, snake eater. Caramba, muito 007 isso, mano. Não é não? Você é louco, que foda. Aqui, ô Tsuka. Takumi Yamazaki. Brabo. Zoyo. Zoho. 装備チェック。アームメインパラシュート。よし、準備はいいか。高気圧、依然として目標地域に停滞中。キャム OK。いいぞ、視界は良好だ。 É, até que a qualidade tá boa, né? Mas os caras gostam. O Konami gosta muito de fazer muito quadradão as coisas, né? 葉巻を消せ。酸素ホースを機体のコネクターに接続。マスク装着せよ。 O cara do nada mandando um charutão. あの男素人か。 リリースポイントに接近中。降下10分前。おい、聞こえたか。葉巻を消してマスクを装着しろ。 Ih, mané. Ó. A cura.
Ah, legalzinho, mas puta enrolação, hein? Você fazer uma cura, pô. Aperta um botão pro cara se curar e já era, pô. Não é não? Camuflar. Nossa, vai ter que ficar entrando no menu pra camuflar o cara. Ó a lama, fi. Grudou no maluco. Isso é tecnologia. Tá, tem que... Da hora, da hora. O stealth. O maluco tá sangrando na bunda, mano. Ah, não, na costa. Nossa, agora melhorou, hein? A qualidade ali. Pelado? Oxi. Ó, shapeado. Novo estilo. Cadê a mira? Não tem mira, não? Vixe, aí dificulta o rolê, hein, mano. Legacy Style. Normal. Sépia. Retrô. Legacy. Deixa o normal, né? Sei lá, né? Essas coisas aí achei meio desnecessário. 今回、ゲームの多くのステージとなるジャングルの作りには力を入れて作らせていただきました。すごい。で、あとプレイヤーと敵ファルjaponês, né, irmão? についてもオリジナルのアニメーションを参考に、ほぼほぼ作り変えています。へえ。はい、すごいですね。はい。で、グラフィックモードですね。はい。で、最近のゲームのよくありますように、グラフィックモードには、グラフィックのクオリティを重視したクオリティモードと処理速度ですね。vai dar pra escalar, mano. その方を重視した、 Aí sim. 落ちちゃった。ごめんなさい。もう一回もう一回パフォーマンスモードを2つ用 É 意 muito engraçado と mesmo. なっています。はい。で、今回ゲームショーのバージョンはですね、グラフィック重視のグラフィックモードの方を搭載してます。へえ。ねあー、取れた。はい、ここもちょっとオリジナルと変わっていまして、アニメーションとカメラ演出の方付けを加えました。はい。Ele fez tudo isso pra catar um item. スネークはい、無線画面なんですけども、ページ送り機能を追加しました。オリジナルから入っています早送り機能ですね。この早送り機能とはい、ページ送り機能組み合わせることで、気になるところから再び再生することが可能になっています。助かりますね。ちょっとね、飛ばして途中から聞けないかったりしたのがあったので、途中から聞けるようにしております。はい。スネーク、まず CQC の基本を思い出して。いただきましたので、ポーズ機能つけさせていただきました。はい。今からバーチャスミッションを開始する。かっこいい。はい。次がですね、HUD ヘッドアップディスプレイですね。ライフゲージが今画面真ん中の下部に、ライフゲージ配置しております。Ele dá um tiro na cobra, a cobra evapora. ですね、画面だわね左上に配置してたんですけども、
ニュースタイルで、TP 操作をしてると自然と画面の真ん中あたりを見ることが多いんですね。でそうなるとこの真ん中下あたりの配置っていうのがユーザー側の目をあまり移動せず目に入る位置となってますの見やすでいこの配置にデフォルト配置させていただいています。はい。はい、ただオリジナルの左で配置するライフゲージのパターンも用意してありますのでオプションで切り替えて設定できるようになってます。はい。 É verdade, irmão. でですね、もう一個あと左下に、コンパスというアイコンを追加しました。 Mas caramba, o cara só fica no は mato. いこれもですねTPS 操作で、敵兵と交戦したりしている Não tem que invadir uma base, não? Vai lá, mano. Mostra pra nós a base. Ninguém quer ficar vendo o mato. Tá legal o mato, tá bem でオリジナル Verde の時には、maneiro, hein? ほぼ上画面に進んでいけばおのずとゴールにたどり着けるっていうゲームデザインになっていたんですけども、はいはいそこが分からなくなってしまったのでアイテムとして、コンパスを加えました。あはい、ただコンパスはですねアイテムですので、他のレーダーとかとは一緒に使えませんので、状況に応じて使い分けるようにしてみてください。あ。はい。はい、ゲーム中のSE 効果音ですね効果音についても Calma aí, rapidão, vou dar uma, かなり高品質化しています。 vou dar uma dropada aqui rapidão. Só pra mexer no negócio aqui na config aqui, rapidão do OBS. Espera aí, já volto.